principi, se comence des deth tunèl de Vielha e se va caminant enquia Vielha, e dempús des de Montgarri enquia Vielha, e tanben i a un aute qu'ei de Les a Vielha. Un aplaudiment molt fòrt, e aute còp, per favor, perque aué son es protagonistes.